Pakar penerbangan David Learmount mengungkapkan dugaan penyebab kecelakaan pesawat Jeju Air di Bandara Internasional Muan, Korea Selatan yang menewaskan 179 orang. David menilai kecelakaan ini tidak sepenuhnya disebabkan oleh kerusakan pada pesawat yang gagal menurunkan roda dan sayap untuk pendaratan. Benturan pesawat dengan struktur beton kokoh di ujung landasan pacu diduga menjadi penyebab utama kecelakaan tersebut. Struktur tersebut diketahui menampung sistem pendaratan instrumen atau ILS yang biasanya digunakan untuk memandu pesawat dalam kondisi cuaca buruk. Namun David menegaskan bahwa dalam kondisi ideal sekalipun struktur ini seharusnya dibuat ringan dan dapat runtuh saat terjadi benturan untuk meminimalkan dampak fatal. Hal itu diungkap David pada Minggu 29 Desember 2024. I'm pretty shocked actually because whatever happened to the airplane, which meant that the pilot couldn't get the flaps and gear down for the landing, was not actually what caused the death of the passengers. The passengers were killed by hitting a solid structure just over the end of the runway where a solid structure should not be. That solid structure contained the instrument landing system antennae, which does need to be there because it guides in bad weather, and of course this was very good weather. In bad weather, that antenna guides the aircraft to the runway, when the pilot can't see it until the last second. Those antennae are normally just stuck in the ground and they're collapsible so that if you go over the end of the runway, the antennae collapse and don't cause the aircraft any damage. David juga menjelaskan bahwa video rekaman insiden menunjukkan pesawat berhasil melakukan pendaratan darurat dengan perut pesawat tanpa roda. Namun kecepatan tinggi yang tak terkendali membuat pesawat meluncur melewati ujung landasan. What we saw was, during the video of this landing, was we saw the aircraft being put down beautifully with wings perfectly level. It was sliding on its belly. It was going very fast because the pilot couldn't get the flaps down, possibly because the hydraulics had failed after a bird strike. But anyway, he had to land particularly fast. That's why the aircraft went over the end of the runway. That's why, because aircraft occasionally will go over the end, you don't put solid structures immediately in the overrun. But that's what happened here. Saat ini pemerintah Korea Selatan tengah menyelidiki desain infrastruktur bandara yang serupa di berbagai lokasi. Selain itu, inspeksi menyeluruh terhadap seluruh pesawat Boeing 737-800 di negara tersebut juga dilakukan untuk mencegah insiden serupa. Sebagai informasi, pesawat Boeing 737-800 yang dioperasikan oleh Jeju Air mengalami kecelakaan di Bandara Internasional Muan pada Minggu 29 Desember 2024. Pesawat tersebut menabrak pagar dan meledak hingga menyebabkan kobaran api. Akibat insiden tersebut, 179 orang tewas dan 2 orang dinyatakan selamat.